C'était il y a bien longtemps. Une étoile percuta la terre. Elle s'écrasa avec une telle puissance qu'elle creusa un gros trou. Mais elle eut le temps avant de s'éteindre, d'y déposer une graine. Et des profondeurs de la terre jaillit un immense arbre, le premier arbre. Est-ce que tout est prêt pour partir à la chasse aux glousses avec ta fille? Oh oui, tout est prêt pour Hippolène. Ça va être une bonne chasse. Très bien. Rentrons lui annoncer la bonne nouvelle. Hop. Quelque chose à te dire. Oh, je vais partir à la chasse. Oh, toi. Tu sais quoi? Ben, mon arbre, il est sans fin. Au bout d'une branche, il y a toujours une autre branche. Et plus loin que très loin, le feuillage est bleu. Ça s'appelle le ciel. C'est ma grand-mère qui m'a dit ça. Ma grand-mère, elle sait tout. Tom Tagadou! Tom Tagadou! Première glousse, vite, vite dans mon sac. Le lendemain matin, Hippolène se cache près de sa branche préférée. Elle a un grand trou dans son amour.
Elle est si triste, si triste tout entière, qu'elle se transforme en larmes. Et cette larme si triste tombe au travers de l'arbre sans fin. Quel drôle d'endroit! Ça sent bon par ici. Quelle bonne odeur! Je me suis perdue! Oh! Un enfant perdu! Je vais me régaler! Mais il va me manger! Ah, vite! Une cachette! Tu ne m'échapperas pas, l'enfant perdu! Tu m'as touché! Cette fois, je te... Hippolène, réveille-toi. Je viens te raconter l'histoire de tes ancêtres. Il y eut Floraison, la grande enfanteuse. Puis Siphine Bradicelle, c'est elle qui planta ta maison dans l'arbre. Écoute, il est temps pour toi d'accomplir un voyage à l'intérieur de notre arbre. Ainsi, tu pourras choisir la porte de la connaissance.